Hola, ¿qué tal amigos de YouTube? Ahora hice un avión de papel, les voy a mostrar para que vean cómo vuela. Vuela chido, se los muestro. Vuela muy bien. Por ahí lo tienen. Si no se alcanza a ver, pues lo voy a volver a... Va recto, así es como lo diseñé. No sé cómo hacer estos aviones, pero... Si es que lo vieron. Bueno, eso ha sido todo en este video. Adiós y hasta la próxima. Ahora continuamos el vídeo. Ay, no se vio. Es este el avión. ¿Alcanzaron a ver? ¿Lo vieron? Pues va de nuevo. De hecho, vuela muy padre el avión. No sé cómo no lo inventé antes. Voy a apagar tantito la luz para que alcancen a verlo. ¿Ven? Vuela bien recto. Bueno, chicos, aquí ya corto el video y hasta luego.